Við ætlum að fara yfir dæmi í tengslu við kviklegu fylkin. Og það sem að við ætlum að gera, það kalla þetta hérna Dynamic Array, við ætlum að byrja notandan að segja okkur hversu mörg stök við ætlum að geyma í fylkinu og svo ætlum við að fylla þetta fylki sem að verður inntaka fylki fylla það að bara einhverja random tölum og skrifa það svo út stækum þetta að þessari lýsingu gefinni hvernig hljómar þetta verkefni hvernig getum við brotið þetta niður Við þurfum fylki, jú. Byrjum notandar eitthvað eintak. Við þurfum að geta prentað út og þá vantar bara milliskrefi sem átti að vera að fylla þetta fylki af einhverjum svona random tölum. Þannig að bara lesum, fyllum, skrifum. Þannig ekki. Ok, og... Ég ætla að eiga fall hérna sem heitir get length sem að mun sérst að byrja notandan að slá inn lengdina eða stærðina á þessu fylki sem við ætlum að fylla. Og nú skulum við gera þetta svona með svona stepwise refinement eins og það kallaði í bókinni svona stigvaxandi þróun bara einbeitum okkur fyrst að þessu falli sem að á að skila lengdinni og ég ætla að kalla á það hér í aðalfallinu sem svo svona eða ekki ég fæ bara lengdina tilbaka úr þessu falli og þá get ég skrifa það hér og það getur nú ekki verið erfitt ég sé bara hefði hérna eitthvað svona prompt input length eða ekki, eitthvað svoleiðis og les síðan inn já, öfugt svona og nú þarf ég að lesa inn í einhverja inntekabreytu og þannig að ég verið búin að vera búin að skilgreina hana hér eða ekki til dæmis geti gert þetta svona seta eitt hérna svona til að setja sig aðeins læsilegra eitt aukabil les inn frá notandanum inn í þessa inntekabreytu og skil henni hérna tilbaka þetta nú einfalt fall eða ekki Þegar ég kom með það, þá vil ég gera hvað? Búa til fylki, sem sagt, kviklegt fylki, sem háð þessari stærð sem notandi sló inn. Hvernig gerir ég það? Einstjarna p sama sem new int hotklofi lengð hvað gerði ég hérna stórt p já, ætlaði að gera svona þetta það ekki, leiðin til að búa til kviklegt fylki, við notum það njúvirkjan hér ljóst að þetta integer fylki og hér lengdin af því sem ég ætla að taka frá ok hvað næst já, það endur ágætis punktur hérna að sko að bara sjá búa til kannski einföldu föllin fyrst þar að segja lesa og skrifa á þess að fylla nokkuð inn við gætum við erum með hérna fall sem heitir bara display og hvað tekur það inn ætlaði sem sagt að skrifa út fylkið það tekur inn pointer sem ég skilgreini hvernig Stjarnar 1
kannski, sjáðu, nú ég afturfarin að gera sko stjarni tjanna. Hefði kannski verið betra fyrir mig eða læsilegra að nota TypeDef. Ef ég hefði verið með TypeDef hérna fyrst og segi, ég ætla að kalla einn stjarna, ég ætla að kalla það einn pointer. Þá get ég notað einn pointer hérna og þá get ég líka notað einn pointer hér. Þetta bara eins og vorum að tala um áum, þetta bara smekksatri, hvort að maður vill fara þessa leið. Nú, það sem kemur þá hér inn einhvers konar fylki, ég kalla þetta bara arr. Þar ég eitthvað meira hérna í displayð? Lengdina. Það nefnilega máli með kviklöfu fylkina. Ég veit ekki hver lengdin Það notandinn sem að slóða inn. Þannig að ég þarf að senda lengdina með. Annars veit ég ekki hvenær ég á að stoppa. Þannig að við tek þetta núna og seta hér hvernig get ég þá prentað út þetta fylki bara fórlykkjur ekki við höfum talað þetta áður að maður með fylki hana borð þá fórlykkjan eðlilegust og meðan að ég minn en lengdin, ég fekk hana inn hækka hérna í og svo ætlum ég bara að skrifa út hérna r af í og segjum bara við fáum hérna bara eitt stakk hérna í línu. Sjáum við núna að sko þetta hérna arr, ég kalla þetta arr hérna, þó þetta sé bendir sko. Þetta bendir og integer, ég kalla það samt arr vegna þess að ég svona að vinna með þetta eins og fylki hérna. Við komum alltaf að þessari samsvörun sko milli benda og fylkja. Þetta væri ein leið, önnur leið væri það ekki að gera þetta af einhvern svipaðan hátt og við gerðum áðan. Það var að segja nota dereferencing og segja svona það ekki en þá verði ég að hækka eð eða sérst arregin þá gæti ég gert það sérst svona það ekki hæ já, ok líturinn sérst illa já, en allavega sko það sem ég að segja hér að Ég hefði geta notað svona dereferencing eins og við vorum að gera áðan. En nú ætla ég bara að notað standard fylkis rithátt en það hann nú kannski líka læslegri heldur en hitt. En hvað ég þá búin að gera núna? Ég kalla á gett lengð, ég útluta minni á kviklegan hátt fyrir nýtt fylki og ég ætla að displaya það með því að kalla á hérna með þessu fylki, en já, hér heitir það P, það ekki bara og lengð hérna og þá spurningin ef ég núna þýð og keiri, hvað gerist þá? Og segjum að ég sem notandi sláin hérna 5 ég tek frá 5 stök og svo prenta ég það út Já, fyrsta lagi, sko, náttúrulega spurningin þýðist þetta yfir höfuð. Sjá, svona, bilda, já, þýðist hjá mér. En ég semst að, ef ég keiri núna, ég tek frá 5 stök og ég ætla að prenta því út. Akkur fæ ég þetta? Já, ég ekki búin að uppastilla þetta fylki og þá fæ ég bara bara eitthvað garbits bara það sem þarna í þessu minnumshólum þannig að þetta problém hvernig get ég uppastilt svona fylki? Já, það væri ein leið að bara eiga eitthvað init fall sem einmitt forlykja og setja núllinn í hvert stakk. Jú, sko það nefnilega hægt, það sérstakur rit, sko, muni eftir dæmin okkar áðan, þegar vorum með initialization lista, þá notuðu við slaufusvega. Já, best að, við gerum þetta bara hérna á tölvunni.
sem sagt í dæminu áðan þá vorum við með einhvern svona eint arr af einhverju max sem var þrír og svo vorum við með 10, 20 og eða, hvað það var, 200, 300 það var ekki svona þetta var initialization listi fyrir fylki sem kyrrlegt fylki, statist fylki þegar maður með kvíklegt fylki þá þetta alltaf sést að rithátturinn ekki eins og muniði líka, sko, við sé dæmi ég gat líka ekki að svona var það ekki þetta hefði uppastitt öll stökin með núlli en þegar ég með kvíklegt fylki þá á einhvernum skrýttum ástæðum ég nota ekki slaufisviða, heldur að sviða og ég get gert það einfaldlega svona bara á þess að tilgreina nokkuð þann inni eða ég held að ég geti gert við skulum prófa það 5 já nú núll inn í öllu þannig að þetta leiðin til þess að uppafstilla kvíkleg fylki það bara svíu opna svíu lokast hinn möguleiki var eins og var nefnt hérna kalla á sérstætt fat sem að rúla sig í gegnum og setja núll í sér eitthvað stak en það óþarri fyrst að þetta sjörkotti til Ok, þannig að þetta, sjáu, það sem við erum búin að vera að gera hérna, rosalega góð aðferð þegar maður að þróa forrit. Við gerum hérna einföldu föllin okkar fyrst, það eitthvað sem lesin, eitthvað sem skrifar út og vitum að það virkar núna. Þannig að við erum að gera þetta svona stigvaksandi. Nú vantar okkur bara falli sem að fyllir inn í fylkið. Og hvað ætla ég að kalla það? Jú, þá heita random fill. Vegna þess að það hérna á að setja inn random tölur inn í þetta fylki og það tekur einmitt bendi inn og lengdina. Sjá, þetta alveg eins function signature, þetta kallað signature á falli, eða function header, sjá, þessi hér og þessi hér eins. Ok, og þá skulum við bara skella því hérna. Einfaldast að afrita þetta og hingað. Búandi blokk og þá bara spurningin. Hvað eigum að gera hér til þess að fylla þetta fylki? Já, við notum alltaf bara forlíkjur ekki, bara eins og áður. Ætlum að fara hér frá 0 upp í lengdina. Og Í sér hverju skrefi viljum við gera hvað? Hvernig set ég inn í einstök stök? Alveg án þess að hugsaum ekkert að þetta þurfi að vera random. Hvernig set ég bara inn í einstök stök? A af I, það ekki? Já, arr heitir það. Arr af I. Ég sama sem ef ég geri svona, þá ég bara að setja 10 inn í öll stök, það ekki? En ég vil þetta ekki, ég vil fá nefnilega random stök. Hvernig fer ég að því? Jú, það nefnilega til fall við einhver tíma, við skoðum þetta einu sinni að nú ekki nema vona að muni þetta ekki að til fall sem þetta random eða rand það skilar tölu frá 0 upp í einhverja gigantíska tölu einhverja tölumax sem skilgrendi í einhverju library en ég segjum að ég vilji fá alltaf tölum milli 0 og 9 modulus 10 takiðu með tölum frá 0 upp í 9 takki og ef að ég vil hafa þetta þannig að ég sé að fá tölum frá 1 upp í 10 þá ætla ég að leggja eitt við hérna Ekki. Ok, ef að ég þýði þetta núna þá væntanlega munum kvarta yfir því já að rand við sjáðu þetta nú ekki, rand was not declared in the scope segja, hefða, þetta fall rand ekki skilgreint í þessu gildisviði það þýði bara í öllu þessu forriti hérna eða öllu heldur Sko, það fyrst athugað hér í þessu gildisviði
rand skilgreint hér, ef ekki, þá athugað rand skilgreint ofar. Og það ekki, og það vegna sem við ekki búin að inkludera þetta library sem einmitt með þessa, þetta randfall. Og það heitir... Ha? Aftur? Nei, það enda til, held ég, annar randfall þar, en það sem ég nota hér heitir CSTDLib. Svona. Skulum prófa núna. Já, nú þýðist og, og hérna og linkast. Þannig við keyrum þetta núna input lengd og segjum bara 20. Úps. Hvað glemdist? Glemd að kalla, hefðu ekki? Hérna þarf ég að segja random fill af p, það bendirinn á fylkið og lengd. Include CSTDLib. Svona 20 Já. Nú fæ ég sjá þið með tölur frá 1 upp í 10. Ok, þannig að þetta Þannig að við erum búin að sjá eitt dæmi um það hvernig við getum sko útluta minni á kveiklegan hátt og sett síðan eitthvað inn í það í þessi tilviki random tölur. Og sko þá sjáum við kannski svona kostin í þessu. Við vissum ekki fyrirfram, við vitum ekki fyrirfram hvaða notandir mun slá inn. Og þá, ef við hefum verið með kyrlet fylki, þá hefum við þurft að taka frá eitthvað ákveði minni upp að vera ekki. Og þá hefði svo spurning verið, ja, hvað hefði átt að taka frá? Hefði átt að taka frá 100? Ja, það hefði hugsalega verið ólítið og forðið okkar hefði þá krassað ef að ja, öllu heldur, við hefðum ekki geta ráðið við fleiri en 100 tölur, við hefði þurft að tjekka hjá notandanum hvað hérna hann slær inn og Ef við hefðum tekið frá, ætlaði að vera algjörlega safe og tekið frá bara 1000 eða 10.000, það hefðum við kannski langflestum tilvikum verið að taka frá allt of mikið minni og engin ástæði til. Þannig að þetta það mjög miklu kostir við það að geta tekið frá minni á kviklegan hátt. Tekið bara nákvæmlega það sem maður þarf. Já, sko, minna, það raunverulega það sem við gerðum hér, það ekki? Við tókum inn einhver x hérna eða lengd og skilgreindum síðan það fylki á þeirri lengd, þannig að það það sem við gerðum núna. Já, en þú veist, af hverju gerir það svona en ekki bara, þú veist, bara eitthvað drast hotklofi og svo x inn í hotklofi? Já, það nefnilega ekki hægt. Svo spurningin þessi, Akkur ekki að gera eitthvað svona og þú meinar að það sé búið að sko segjum að við eigum x hérna og við gerum eitthvað svona sé inn x, það ekki, svona? Já. Já. Ok, spurningin akkur gerum við ekki svona? Kompælar ekki. Þetta bara þýðist ekki. Og akkur þýðist þetta ekki? Já, af því að þetta fylki hér statist. Þetta kyrlet fylki og það ekki hægt að vera af óskilgreindri stærð. Þetta óskilgreind stærð vegna þess að þetta ekki þekkt á þýðanda tímanum. Ef að við erum annað borð með svona fylki, það segja statisk, þá verður stærðin að vera þekkt á þýðanda tíma. Vegna þess að þýðandir mun þá reyna að taka frá minni fyrir það sem verður síðan nota á keyrslutímanum. Þannig að þetta mun bara ekki ganga þýðandi stoppar okkur af. Hins vegar þegar við notum new eins og hér, þá veit þýðandinn að við erum að gera þetta á kviklegan hátt og þá mun í keyrslunni verða útluta minni á hrúinni, af allt öðrum stað líka, heldur en hér. Munurinn á vektor og kviklegu fylki?
Ja, sko, vektor eiginlega bara einhvers konar hjúpun á kviklögu fylki. Það má hugsa sér að þannig. Sko, við getum nota vektor án þess að vita hvernig vektor útfærður. En það mjög líklegt að undir húttinu sé einmitt verið að nota kviklögu fylki. Þannig að vektor bara svona þæginda library fyrir okkur ef við viljum einmitt vera með kviklega útlutun. Þú gætir alveg nota vektor, já. Í flestum tilvikum myndir þú geta gert það, já. Ok.